Matèya ta' matèya, toro' dâri attas, toro' dâri bâbâ, kalèbun, matè ta' matè? Pangajâ, kalèbun, matè ta' matè? Presiden, bupati, camat, menteri, sampèyan, ghulâ. Iyâ, jhâ' ngoca' matè, Bu. Mara mon ka kèyaè abhâsa kana. Arè polana makè ros-koros rè kèyaè jhâ' aghâjâ'. Mè' aghâ' ta' patè yakin neng dinna' rè jhâ' engko' kèyaè. Mara ghâjâ' laèn. Yang jelas kan makè dhâddhi kèyaè mon ros-koros padâ ta' patè poko' kèya. Abu ghulâ marè èghighiri orèng. Èngghi. Èghighiri sè akodhungan. Heeh. Ghulâ ri'-bâri'na pangajiyân duwâ', Bu'. Heeh. Dhâddhi ghulâ ngoca' ka supir, bhâreng ongghâ ka motor ngoca' ka supir, "Ko' pangajiyân duwâ', Bud." "Èngghi." Jos. Jos. Santa'. Dâpa' ka tengnga jhâlân, ghulâ tèdhung è lem motor. Tèdhung, parappa'na nyaman tèdhung. Cit. Ngerem sakalè ngadâ'. Abintal ghulâ è lem motor, tè. Dhuk taghâdhuk. Wuh. Berarti ghulâ takerjhât. Apa, Bud, can? Bu', embu'. Adâ' remma. Asepèdaan, alitèng kiri, abiluk ka kanan. Wuh, korang sakonè', Bu', sè merrèya. Dhâddhi ghulâ toron, Bu'. Èntarè bân ghulâ ngabâlâ, nèser, bânnè dâ' remma, kèng nèser. Dhâddhi ghulâ ngoca', "Bu', saporana, Bu'. Mon asepèdaan ngastètè. Mon alitèng kiri, jhâ' abiluk ka kanan." Nèser sè è budina, ca'na ghulâ. Pajâwâb, tè, bu'-embu' ghânèka, tè, pangoca' ghendheng ka kèlè'è, ko'. Wuh, mè' ngoca' ghendheng ka engko', ca'na ghulâ. Ngara polana ros-koros ta' potongan kèyaè. Paèdheng-ghendheng. Dhâddhi ghulâ atanya, Bu'. "Mè' sanèka, Bu'," ca'na ghulâ. Pangoca', "Engko' rèya sepèdaan, Lè', alitèng kiri, ngabâlâ ka kakè, soro ka kiri, polana engko' abiluk ka kanan." Èko. Ya Allah. Pahadebat mon bân sè akodhungan. Iyâ, jhâ' la jâwâb dâ' iyâ, iyâ ngèndhing ghulâ sanèka abâli polè, Bu'. Ongghâ ka lem motor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Wa qala fi hadisihi, "Irhamu mautakum bid-du'ai was-sadaqah." Amma ba'du, Hadratal mukarramin, para kiai, para guru, langkong-langkong Hadratal Mukarram ajunan sè molja Kiai Haji Syarbini Latif, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Haji Faruk, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Abdurrahman, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Karim, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Haji Osman, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Husni Aziz, ta' loppa ajunan Hadratal Mukarram Bapak Sekretaris Kecamatan Manding, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Mezan, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Buzairi selaku juru kunci Astah Jogotole, sareng sadhâjâ majelis keluarga besar. Ta' loppa ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz sè ampon manggil abdhina kaangghuy sakadhâr tor-mator dâ' ka para ajunan sadhâjâ, sareng sadhâjâ para kiai, para guru, para tokoh masyarakat, para seppo-seppo kampong sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan tong-persèttong, sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Ajunan Bapak Kepala Desa, pejabat-pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, langkong-langkong ajunan Bapak Kepala Desa Lancu', sareng sadhâjâ staf-staf èpon sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Ajunan hadirin muslimin sareng ajunan èbhu-èbhu hadirat muslimat sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, malar moghâ rabuna sareng along-polongnga abdhina ajunan è ka'dinto tempat terrosa dhâddhiyâ tandhâ kaangghuy terrosa along-polongnga abdhina sareng ajunan sampè' dâpa' dâ' ka ghu'-lagghu' è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ jajaran panitia acara Haul Asta Jogotole, sè abdhina jhughânan ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan tong-persèttong, sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Hadirin para rabu sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, malar moghâ along-polongnga abdhina ajunan è ka'dinto tempat terrosa dhâddhiyâ tandhâ kaangghuy terrosa along-polongnga abdhina sareng ajunan sampè' dâpa' dâ' ka ghu'-lagghu' è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin para rabu sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, ngèrèng sokkorè dhimèn papangghiyân è sèyang arè samangkèn ka'dinto kalabân pamaosan, "Alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi alal imani wal is, alhamdulillahi ala kulli halim ma kana." Aponapa sabâb, tarètan, abdhina sareng ajunan mè' pantes, patot, tor wajib asokkor ka Allah, karana non-ghâlânon sampè' sa'at samangkèn, sampè' dhâtthi' samangkèn, abdhina sareng ajunan ghi' èparèngè ènjhâman odi' sareng Ghustè Allah. Èngghi non? Alhamdulillah, salaèn ghi' èparèngè ènjhâman odi', abdhina sareng ajunan ghi' èparèngè ènjhâman sehat bi' Ghustè Allah. Andi' mata ghi' bisa ngabâs, andi' kopèng ghi' bisa ngèdhing, andi' colo' ghi' bisa akebbi', andi' tanang ghi' bisa alembâi, andi' soko ghi' bisa atèndhâk. Abdhina adu'a malar moghâ sadhâjâ sè hadir, lakè', binè', towa, ngodâ, rajâ kènè', mandhârân terrosa èpasèhat bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Salaèn èparèngè ènjhâman sehat, abdhina sareng ajunan è sèyang arè samangkèn èparèngè ènjhâman sempat bi' Ghustè Allah. Sempat kadhi ponapa ma'kè? Sempat along-polong neng è kennengngan molja, acara molja, è bulân molja, pas along-polong bân orèng-orèng sè molja, mandhârân terrosa apolong sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi samangkèn zaman ampon akhèr, tarètan. Bencana di mana-mana, luar biasa. Ri'-bâri'en, neng-enneng neng è Cianjur, gempa. Dan ghulâ kèngèng satengnga bulân bâdâ acara dâ' ka Lomajang. Dâpa' dâ' ka Lomajang dan ghulâ dihampiri bân sèttong kèyaè, sèttong toko. Adhâbu kèyaè ka'ènto ka dan ghulâ, "Nyo'ona du'a, ra." "Bâdâ ponapa, Kèyaè?" "Ka'ènto ri'-bâri'en Semeru abâto' èko." Mon manossa abâto', pendhânan ta' masalah. Kèng mon ghunong abâto', bahaya ta' bahaya? Ri'-bâri'en polè ta' ollè beberapa hari dâri samangkèn, Turki gempa. Loh, bandara ancor, jhâlânan pekka dhâddhi duwâ', bangunan jâ-rajâ ta' sampè' 5 mennit lobâr. Yang dibangun ratusan tahun ancor ta' sampè' 5 mennit. Yang dibangun polowan taon rata ta' sampè' 2 mennit. Kaulâ bân ajunan mandhâr èpasalametta. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Èng dân ghulâ non-ghâlânon. Karena bâdâ sèttong katerrangan, tarètan. Tello' ka'dinto, manabi tello' kondisi ka'dinto bâdâ neng è dâlem sèttong zaman, ngastètè manossa, ca'èpon. Olama adhâbu, manabi tello' ka'dinto bâdâ neng è dâlem sèttong zaman, manossa èpakon ngastètè. Napa'an sè tello'? Partama, al-ghala', rang-bhârâng ongghâ kabbhi. Èngghi, non? Nomer 2, al-waba, panyakèt lowar biyasa. Kaulâ bân ajunan ri'-bâri'en gara-gara bensin bân solar ongghâ, rang-bhârâng ongghâ napa ta' ongghâ? Kaulâ ri'-bâri'en kaulâ bân ajunan taon 2020, 2021 èantem bân panyakèt sè èkoca' corona. Oh, gara-gara corona pangajiyân lobâr, berjemaah masjid ètotop, pasar ètotop, arapa? Tako' ka corona. Bahkan dârina tako' ka corona, makè nga-tengnga malem ngella tellor. Bâdâ ngella tellor jhughân kènto. Samè èngghi. Allah, berarti bânnè karo rèng Mekkasan kèya sè ngella tellor nga-tengnga malem. Makè rèng lanjhu' padâ kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'ènto sè nomer 2, sè nomer 3, wal waba. Napa waba? Nomer 3, wa mautil fuj'ah. Napa mautil fuj'ah? Bânnya' orèng matè mendadak. Kadhâng ghi' lagghu nasèhat, teng-pettengnga la ètemmo matè. Bâdâ tadâ'? Kadhâng teng-pettengnga sèhat, ghi' lagghuna ètemmo matè. Bâdâ tadâ'? Ghi' lagghuna sèhat, teng-pettengnga ètemmo matè. Bâdâ tadâ'? Ngastètè manossa. Bilâ tello' ka'dinto bâdâ neng è dâlem sèttong zaman, manossa èpakon ngastètè. Napa'an? Partama, al-ghala', rang-bhârâng ongghâ kabbhi. Nomer 2, al-waba, panyakèt lowar biyasa. Nomer 3, wa mautil fuj'ah, bânnya' orèng matè mendadak. Ngastètè manossa sè ghi' ta' abâli ka Allah, dhuli abâli ka Allah, sè la abâli pasajân istiqomah sojud ka Ghustè Allah, ter-terrosa salamet. Amin, Allahumma. Kèng dân ghulâ ta' kobâtèr. Makè odi' neng è sèttong zaman-zaman sè akhèr ka'ènto, tarètan. Dân ghulâ ta' kobâtèr. Mon ngabâsaghi rèng lanjhu' mandhing pangajhina kantha panèka, lo', bârâmpa aratos orèng sè hadir mangkèn ka'ènto, tarètan. Mon ngabâsaghi rèng lanjhu' mandhing pangajhina, semangat, lomagghâ, ghâtè ka pangajhiyân akadhi samangkèn. Insyaallah, kiyamat sajân tangè, tè. Amin, kotè. Ah. Jhâ' la li-bâliyân rèng ko' dânna', kan. Mè' pagghun ghâli rèng dinna'. Kan ghulâ sabbhân toman pidato ka'ènto èghi, non. Toman èghi. Èngghi jhâ' la marè èbâlâi. Amin, Allahumma. Pakajâ, amin, Allahumma. Mè' bângal ajunan adhâbu sapanèka ma'kè. Mon pangajhiyân rammè, semangat kantha panèka, musibâ ta' ètoronnaghi, kiyamat sajân tangè, mè' bângal ajunan adhâbu sapanèka. Non ghâlâ non. Ghulâ mangkèn nèka adhep kamma nèka? Hah? Adhep ka lao'. Mè' posang ko' dinna'. Jhân ghulâ adhep dâ' tèmor mangkèn. Bâri' adhep ka lao', èghi. Lao' èghi seperti dâjâ, èghi. Jhân ghulâ mator, ghulâ mungkin sabbhân pernah mator ka sampèyan, tako' èkaloppaè, enga'-kenga'anna. È lao'an nèka napa nèka? Tasè', ghunong. Ta. Pakajâ, è lao' ta. È dâjâ ta. Tasè' lao', tasè' dâjâ. È dâlem sèttong katerrangan, ka'dinto sè mator ka Ghustè Allah tello kalè saarè samalem, tarètan. Dâ' remma pamatorra tasè' ka Ghustè Allah. Mator tasè' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, pamator abdhina, Ghustè." Apa tasè'? Nyo'ona idin abdhina. Dâ' emma kakè tasè', terro lènga-lèlènga entara ka lanjhu' mandhing, Ghustè, èko. Can tasè'. Arapa kakè entara ka lanjhu' tasè'? Sobung, Ghustè. Kèng kerrong abdhina ka tan-tarètan lanjhu' mandhing. Pas adhâbu Allah, dâ' remma dhâbuna Allah, "Jhâ' ru-kaburu ghâllu tasè'. Ta' parèngngaghi, Ghustè. Ella ghâllu tasè'." "Aponapa, Ghustè?" "Tasè', è dissa' neng è lanjhu' mandhing ghi' bânnya' orèng-orèng towa sojud ka sèngko' tengnga malem. È dissa' neng è lanjhu' mandhing ghi' bânnya' na'-kana' kènè' nyoso ka embu'na. È dissa' neng è lanjhu' mandhing ghi' bânnya' orèng-orèng lakè', binè', towa, ngodâ, rajâ kènè' semangat lomagghâ ka pangajhiyân. Ella ghâllu tasè', èko." Amin, kotè. Mon ta' parlo molèya, tè. Èla-bâlâi, wah, jhân ta' tao, dhi. Wah, karo aroko' bul-kebbulân. Èlong dhâddhi tomang. Amin, Allahumma. Mandhârân terrosa èpalebur ka pangajiyân. Barokana pangajiyân mandhârân terrosa èpasalamet bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Woh, can sèra ma' ghi. Tasè' entara ka lanjhu' mandhing. Jhâ' ambuwâghi polana neng è tèngghina kanjâ tarètan. Polana tèngghi pas èambuwâghina. Onèng Kan'an. Kan'an nèka sè buru dhâri bânjir, buru ka attas ghunong palèng tèngghi. Apa yang terjadi? Bânnè karo Kan'anna sè lobâr, bânnong ghunongnga tompes. Èngghi, non? Èngghi, mangkana kaulâ bân ajunan sobung kennengngan sè aman neng è bhumè. Neng-neng è Ghir Sèrèng, polana neng è Ghir Sèrèng. Arapa? Tsunami. Neng è attas ghunong, polana neng è attas ghunong. Arapa? Longsor. Neng-neng dataran tinggi, polana neng-neng neng è dataran tinggi. Apa? Lèndhu. Tadâ' kennengngan sè bisa masalamet kecuali kalabân partolonganna Ghustè Allah. Dhâr èparèngana salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Alhamdulillah. Lanjut pangajiân. Terros pangajiân. On, mangkèn kan acara haul, èngghi. Acara haul ka'ènto sareng olama èdhâbuwâghi bâdâ duwâ'. Ponapa sè èkoca' duwâ' è dhâlem acara haul? Sè partama, haul ka'dinto aropa'aghi tadzkiratan lil ahya wa tabsyiratan lil amwat. Ponapa sè èkoca' tadzkiratan lil ahya? Tadzkiratan lil ahya èngghi ka'dinto acara haul nga'-maènga' dâ' ka sè odi'. Aponapa rèng odi' ka'dinto mè' kodhu paènga'? Non-ghâlânon, karana manossa ka'dinto odi' neng è dhunnya kennengnganna lopot, kennengnganna loppa. Kan mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa ka'ènto kennengnganna sala, kennengnganna lopot, kennengnganna loppa. Mangkana kadhâng mon manossa odi' neng è dhunnya kenceng tè'-nga'-paènga', kenceng èkaloppaè sè matèya. Èngghi, non? Mangkana kaulâ bân ajunan kalabân hadir dâ' ka acara haul kadhi mangkèn, atè ka'ènto akarettek, tarètan. Dâ' remma karettekka atè. Oh, iyâ, engko' satèya entar ka acara haul. Suatu sa'at engko' bhâkal èyaholè bân na' poto. Oh, iyâ, satèya engko' entar ka acara tahlil. Suatu sa'at, sataon, 2 taon, lagghu' dumalem, engko' sè bhâkal ètahlili. Artèna dâ' remma, kaulâ bân ajunan kalabân hadir ka acara haul, kaulâ bân ajunan ènga' atè jhâ' bhâkal matè. Non-ghâlânon, sèra sè ta' matèya? Matèya ta' matèya? Pakajâ orèng bânnya' tè, matèya ta' matèya? Matèya ta' matèya? Toro' dâri attas, toro' dâri bâbâ, kalèbun, matè ta' matè? Pakajâ, kalèbun, matè ta' matè? Presiden, bupati, camat, menteri, sampèyan, ghulâ. Iyâ, jhâ' ngoca' matè, Bu'. Mara mon ka kèyaè abhâsa kana. Arè polana makè ros-koros rè kèyaè jhâ' aghâjâ'. Mè' aghâ' ta' patè yakin neng dinna' rè jhâ' engko' kèyaè. Mara ghâjâ' laèn. Yang jelas kan makè dhâddhi kèyaè mon ros-koros padâ ta' patè poko' kèya. Apa ghulâ marè èghighiri orèng? Èngghi. Èghighiri sè akodhungan. Ghulâ ri'-bâri'na pangajiyân duwâ', Bu'. Dhâddhi ghulâ ngoca' ka supir, bhâreng ongghâ ka motor ngoca' ka supir, "Ko' pangajiyân duwâ', Bud." "Èngghi." Jos. Jos. Santa'. Dâpa' ka tengnga jhâlân, ghulâ tèdung è lem motor. Tèdung, parappa'na nyaman tèdung. Cit. Ngerem sakalè ngadâ'. Abintal ghulâ è lem motor, tè. Duk taghâdhuk. Wuh. Berarti ghulâ takerjhât. Apa, Bud, can? Bu', embu'. Adâ' remma. Asepèdaan, alitèng kiri, abiluk ka kanan. Wuh, korang sakonè', Bu', sè merrèya. Dhâddhi ghulâ toron, Bu'. Èntarè bân ghulâ ngabâlâ, nèser bânnè dâ' remma, kèng nèser. Dhâddhi ghulâ ngoca', "Bu', saporana, Bu'. Mon asepèdaan ngastètè. Mon alitèng kiri, jhâ' abiluk ka kanan." Nèser sè è budina, ca'na ghulâ. Pajâwâb, tè, bu'-embu' ghânèka, tè, pangoca' ghendheng ka kèlè'è, ko. Wuh, mè' ngoca' ghendheng ka engko', ca'na ghulâ. Ngara polana ros-koros ta' potongan kèyaè. Paèdheng ghendheng. Dhâddhi ghulâ atanya, Bu'. "Mè' sanèka, Bu'?" ca'na ghulâ. Pangoca', "Engko' rèya sepèdaan, Lè', alitèng kiri ngabâlâ ka kakè, soro ka kiri, polana engko' abilu ka kanan." Èko. Ya Allah. Pahadebbhât mon bân sè akodhungan. Iyâ, jhâ' la jâwâb dâ' iyâ, iyâ ngèndhing ghulâ sanèka bâli polè, Bu. Ongghâ ka lem motor. Èlabâna dâ' remma mon aghâjâ'. Mangkana ta' bisa. Mangkana ghulâ bân sampèyan sabâgâi rèng lakè', rè. Jhâ' alabân mon ka panèka. Ta' bisa. Kala. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, ra polana ros-koros ghâriyâ. Paghendheng ka kèlè'è, ko'. La ta' bârâs bujâ longghu, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi jhâ' lakar mènorot bu-dhâbu, ghi' sakan lakar la bâdâ, la, kan. Dâ' remma, otekka rèng binè' kènto lebbi tebbel ètèmbhâng otekka rèng lakè'. Otek tengngana rèng binè' lebbi tebbel ètèmbhâng otek tengngana rèng lakè'. Gara-gara orèng binè' kènto otek tengngana lebbi tebbel ètèmbhâng otek tengngana rèng lakè', otomatis rèng binè' lebbi lebbâ' bhântana ètèmbhâng rèng lakè'. Kan mangkana toman ètong-bitong rèng binè' nèka mampu saarè samalem abhânta 25.000 bhânta. Bânnya'. Mon rèng lakè' coman 7.000 kellarra saarè samalem. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan sabâgâi rèng lakè' kol 8 malem, kol 9 malem, la tadâ' settok bhânta, ro, tè. Mon arèya, kol 12 malem ghi' bânnya' settok kajhi, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' alabân mon sè akodhungan. La torot makala, dhi. Iyâ, lebbi-lebbi dhing la parappa'an ngoso'. Jhâ' labân, mon èlabân bânnè jhân bârâs, jhân sara. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sampèyan mon andi' binè, pas suatu sa'at binèna ngoso', torot jhâ' bân-labân. La rèken radio rosak. Dâ' remma radio rosak, èkènè'na jhân rajâ, èpatè'na ta' nemmo tè'-pettè'. Dhâddhi dâ' remma torot padâ la tadâ' bâtona. Radio rosak ètorot dâ' la tadâ' bâtona, dhi-budhina matè dhibi'. Padâ bân rèng binè' ngoso' tompang kalèr, wang, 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 torot jhâ' bân-labân. Dhing la lesso ambu dhibi'. Pas ongghâ ka kamar, pas ongghâ ka attas lèncak, ta' la nyaman ongghâ ghulâ bân sampèyan. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaata. Amin, Allahumma. Lanjut pengajian. Terros pengajian. Yang pertama, tadzkiratan lil ahya, maènga' dâ' ka orèng-orèng sè odi'. Sè nomer dua, haul ka'dinto sebagai tabsyiratan lil amwat. Ponapa sè èkoca' tabsyiratan lil amwat? Mabhunga dâ' ka sè matè. Mè' èkoca' mabhunga dâ' ka sè matè, orèng-orèng sè mabâdâ haul ka'dinto, non ghellâ' non. È dâlem sèttong kètab, sèttong katerangan bâdâ ibarat dâri Ibnu Abbas. Beliau adhâbu, "Yakhrujul amwatu min kuburihim wa yaqifuna ala abwabi buyutihim. Wa yaqulun, 'Tarhamu alaina fi hadzihil lailah bi shadaqatin walau bi luqmatin min khubzin, fa inna muhtajuna ilaiha.'" Dhâbu. Orèng-orèng matè ka'dinto, tarètan, bâdâ sè adhâbuwâghi setiap malem Jum'at, bâdâ sè adhâbuwâghi setiap malem, yakhrujuna min kuburihim, kalowar dâri alam kobhurrâ, kalowar dâri kobhurrâ, wa yaqifuna ala abwabi buyutihim, molè dâ' ka roma bâng-sèbâng, napa sè èkalako, maso' ka lem roma, bhunten. Wa yaqifuna ala abwabi buyutihim, molè ka roma, neng-enneng neng è bâng-labângnga roma. Napa sè èkalako neng-enneng è bâng-labângnga roma? Wa yaqulun, "Tarhamu alaina fi hadzihil lailah bi shadaqatin walau bi luqmatin min khubzin." Neng-enneng neng è bâng-labângnga roma sambi ngemmès sambi ngoca'. Dâ' remma oca'an, "Hoi, tang na' poto. Hoi, tang kaluwarga. Hoi, tang tarètan. Hoi, tang la-bhâlâ. Mayu engko' kèrèmè ghânjhârân sodâko. Mayu engko' kèrèmè ghânjhârân Fatihah. Mayu engko' kèrèmè ghânjhârân haul." Fa illam yajidu syai'an, mon orèng-orèng sè matè molè ka roma ka'dinto ta' nemmo ka ghânjhârân Fatihah, ta' nemmo ka ghânjhârân sodâko, ta' nemmo ka ghânjhârân haul, tarhamuna, yarji'una bil hasrah, molè ka kobhurân kalabân kabâdâ'ân seddhi, kalabân kabâdâ'ân nangès, kalabân kabâdâ'ân sossa. Sambi ngoca' di alam kobhur, dâ' remma oca'an, "Iyâ, Na', iyâ, Cong, iyâ, Ka', iyâ, Tèh, iyâ, Lè', engko' bân kakè ta' kèrèmè Fatèha, engko' bân kakè ta' kèrèmè ghânjhârân du'a, engko' bân kakè ta' kèrèmè ghânjhârân sodako bân ghânjhârân haul di alam dhunnya. Engko' di alam kobhur adu'a, malar moghâ kalakowanna kakè lebbiyâ jhubâ' bân tang kalakowan sè lambâ' èko." Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Dâr salamedhâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana ta' langkong, kaulâ bân ajunan sebagai orèng odi' aghâdhuwi bângaseppo sè ampon sèdhâ, nè, tello', kon-pakonna Rasulullah. Èpakon kaènga'è. Napa'an? Pertama, "Tasaddaqu ala mautakum walau jur'ata ma'in." Dhâbuna Rasulullah, "Cong, bâ'ân mon andi' eppa' matè, andi' embu' matè, andi' tarètan matè, andi' bângaseppo ampon sèdhâ. Pertama, tasaddaqu ala mautakum walau jur'ata ma'in." Sodakoè meskipun coman aèng sagellas. Conto, kaulâ bân sampèyan ngaholna bapa' sè ampon sobung omor, ngaholna bângaseppo sè ampon sobung omor, otabâ kalowarga sè ampon sobung omor, kènto nangghâ'â pangajiyân ta' andi' biaya, ngonjhânga kèyaè ta' andi' modal, ngonjhânga tatangghâ ta' andi' biaya, di'-andi'in karo ghun coman aèng sagellas. Ghibâ aèng sè sagellas ka tatangghâ. Yâ, Tè. Aèng sagellas, Tè. Apa jiyâ, Cong? Sodakona tang eppa' bân tang embu' sè la matè. Dâpa' ghânjhârânna ka'issa, tarètan. Amin, ko, Tè. Ah. Ta' bâbâ jâ ko' kèrèng dinna' rèya. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Mon ta' mampu aèng sagellas makè, bâdâ. Mon ta' mampu aèng sagellas, bâdâ. Masih dalam kategori sodako. Dâ' remma. "Wa fi kulli tasbihatin sadaqah." Èpakon maca'aghi tasbih. Dâ' remma tasbih, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Bârâmpa kalè? 100. Mon la marè maca tasbih 100, pas mator ka Allah, "Ya Allah, pamator, Ghustè, ghânjhârân tasbih sè ghi' bhuru èatorraghina ka eppa' bân embu' abdhina sè la matè, Ghustè, dâpa' ghânjhârânna ka'issa, tarètan." Adâ' èlang polè aminna la. Orèng apa dinna' rè kana'? Mè' pas li-ghâli ghâllu. Amin, Allahumma. Mon ta' mampu makè, aèng sagellas ta' mampu, tasbih ta' mampu makè. Bâdâ, "Wa fi kulli tahmidatin sadaqah." Èpakon maca'aghi tahmid. Napa tahmid? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bârâmpa kalè? 100. Marè maca tahmid 100, mator ka Allah, "Ya Allah, ghânjhârân tahmid sè ghi' bhuru èatorraghina ka eppa' bân embu' abdhina bân sadhâjâ bângaseppo abdhina sè la matè, Ghustè, dâpa' ghânjhârânna ka'issa, non." Lè. Iyâ. Mon èla-bâlâi pas tao, dâi. Alhamdulillah. Mon ta' mampu makè. Ta' mampu dâ' remma, Tè. Aèng sagellas ta' mampu. Maca subhanallah ta' mampu. Maca alhamdulillah ta' mampu. Bâdâ. Ghi' bâdâ, masih dalam kategori sodako. Dâ' remma. "Wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Apolong. Bânnè apolong bân sè matè, Bu. Bânnè. Apolong dâ' remma, sampèyan apolong bân binèna, Tè. Apa iyâ apolong? Iyâ, bahasa iyâ, Ji, bahasa. Iyâ, kèng jhâ' kor-sokor apolong, Tè. Jhâ' kor-sokor apolong. Bânnè pas ètèrèt sala binèna, tè. Dâ' remma, ngala' wudu' ghâllu. Marè ngala' wudu', bhâjâng sonnat du raka'at. Bhâjâng sonnat napa ma' kè? Bhâjâng sonnat hajat. Ajunan, bapa' dhâddhi imam, ebhu' dhâddhi ma'mum. Marè bhâjâng sonnat, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Maca bismillah, was. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Apolong, was. Dina marè apolong, pas mator ka Allah, "Ya Allah, ghânjhârân sè ghi' bhuru èatoraghina ka eppa' bân ka embu' sè la matè, Ghustè. Dâpa' ghânjhârânna, kèng ngathowat eppa'na bân embu'na sè la matè dâlem kobhur, tè." Mon ta' pas ngoca' sè dâlem kobhur, "Roh, ta' andi' konggu ngara tang ana'." Pas èkèrèmè ghâ' dâriyâ ko' ta' burung. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, mon la dâri enjâ' ta' mampu, ta' masalah, ta' masalah. Jhâ' bâdâ hadis. Sahabat kan dâlâ mator, sahabat ka Rasulullah, "Masa', ya Rasul, aya'ti ahaduna syahwatahu shadaqah? Masa' kaulâ bân ajunan apolong, kaulâ bisa apolong bân binè, apolong bân binè, bisa ollè ghânjhârân sodako, ya Rasul?" Bâ, èjâwâb bân Rasulullah, "Kakè ta' ngèdhing kabhâr." Mè' sakènto, mè' polè apolong bân binè, ngallè duri dâri tengnga jhâlân, èallè èpakapèngghir, ajâriyâ ollè ghânjhârân sodako, apa polè apolong bân binè, ko'. Amin, ko', tè. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Mandhâr barokah kabbhi. Dhâr manfaata. Amin, Allahumma. Lanjut. Terros. Enjâ', ghun nyongngo' ko', ta' toron ajâ. Ghun nyongngo' satengnga jam lebbi 5 mennit la. Dâ' iyâ, bân enjâ' tako' abit ghâllu kana'. Mon sampèyan dâ' lakona, Buk. Apa lakon ju'-toju' è bâbâ? Amaèn tek-katek dâ' iyâ. Ghulâ kapan dilènga' ka tek-katek bân ka lato-lato, dilènga' bâsaghi lato-lato, bâ ghâ' sè neng lem sarong jiyâ, tè. Jhâ' ghellâ', Buk. Din lakèn kakè rè, Buk. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ rèng atanya rè' bâri', "Dâ' remma hokomma rèng amaèn lato-lato makè?" Jâwâb bân ghulâ, "Orèng amaèn lato-lato bâdâ duwâ' dhâbuna ulama." Bâdâ duwâ' pendapat ulama. Apaan? Pertama, ulama bâdâ sè adhâbuwâghi maèn lato-lato rèya ta' patè bhâghus. Arapa mè' ta' patè bhâghus? Adâ' ghunana. Iyâ kan adâ' ghunana rèng maèn tek-katek. Ètèmbhâng amaèn tek-katek ango' negghu'â tasbih. Kan iyâ, tè? Katek, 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 katek. Apa ghunana? Adhâsar hadis, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Sabâgiyân dâri satengnga dâri bhâghussa Islamma sèttong orèng, mon anèngghâl sèttong-sèttong sè tadâ' ghunana. Tek-katek adâ' ghunana, menorot pendapat ulama sè partama. Bâdâ sè adhâbuwâghi ulama sè nomer duwâ', "Dâ' remma, bhâghus maèn tek-katek." Adâ' remma, ètèmbhâng negghu' rèya. Na'-kana' mon negghu' rèya ngowa maèna tek-katek, Bu. Arapa? Arè bahaya, rè. Bhender? HP Android merupakan pisau bermata dua, bagaikan pisau bermata dua. Dâ' remma, mon èghuna'aghi ka bhârâng bhâghus, bhâghus luar biasa. Kèng mon èghuna'aghi ka bhârâng jhubâ', sara'an bân iblis kènto non. Èngghi? Èngghi kan mangkana pangastètè, dâ' ka orang-orang tan-tarètan yang lebur berselancar di media sosial, pangastètè, pangastètè, pangastètè. Apa-napa? Orèng bermedia sosial, apapun itu bentuknya, mau Facebook, mau YouTube. Jâ' ana'na sapa rè, kana'? Bâh, empon, empon torot, empon torot. Ghânèka dârina bhunga ghânèka. Ghulâ lebur mon bârâ' na'-kana' amaèn neng pangajiyân ghâ. Anapa? Ghâghâ'ân rèng lanjhu' mending Songennep. Bânnè karo sè towa sè ngajhi, makè sè kènè' aghâjâ'. Amin, ko', Bu. Alhamdulillah. Mon na'-kana' kènè' ghâ' nèka nè, pottrana sampèyan, mangkèn lebur èghibâ ka pangajiyân, ta' kobâtèr. 20, 30, 40 taon yang akan datang, Islam pagghun mornong neng è lanjhu'. Amin. Amin, Allahumma. Pon, pangastètè, tan-tarètan yang berselancar di media sosial, apapun itu bentuknya, Mau Instagram, mau IG, mau Facebook, mau YouTube, mau Twitter, mau TikTok, pangastètè. Aponapa? Orèng mon nyabâ'ân video otabâ foto neng è media sosial, ka'dinto termaso' orèng sè aghâbâyân lalampa. Sedangkan orèng sè aghâbâyân lalampa neng è dâlem hadis ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, bâdâ man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan. Sè èkoca' man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, orèng sè lebur aghâbâyân lalampa bhâghus. Mon orèng lebur aghâbâyân lalampa bhâghus, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Mon video sè èsabâ' ka YouTube, ka TikTok, video ghus-bhâghus, maka ka'dinto termaso' pertama bhâkal ollè ghânjhârân dâri ghânjhârân videona, nomer duwâ' ollè ghânjhârân orèng sè nyongngo' videona. Dhâddhi mon èsabâ' pangajiyân, ghâ' rè? Arè dhâggi' dâpa' ka Facebook rè. Marèn dâpa' ka YouTube rè. Pangajiyân sè èsabâ', sè nyabâ' ollè ghânjhârân polana pangajiyân, sè nyongngo' padâ ollè ghânjhârân kèya. Kèng sabhâligghâ, "Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan," sapa-sapa orèng sè lebur aghâbâyân lalampa jhubâ', sè èsabâ' pas urusan-urusan buri' bân soso, non-ghâlânon ta' langkong, sè nyabâ' ollè dhusa polana sè èsabâ' bhârâng ta' lebur, pas ghi' ollè dhusa dâri orèng sè nyongngo' videona sè ta' lebur. Paham? Paham? Mon pas sè nyongngo' orèng 100, bârâmpa dhusana jârèya? Fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Sala dhusa ghi' nyabâ' video sè ta' lebur, pas ghi' dhusana ollè dhusa dâri orèng sè nyongngo' videona. Mon sè nyongngo' rèng 100, bârâmpa? Mon sè nyongngo' rèng 1000, mon sè nyongngo' rèng 10.000, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhâr salamedhâ kabbhi. Mangkana pangastètè, èdu'aaghina dhâr dhâddhi orèng sè bhâjhrâ ontong kabbhi dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pon, abâli polè ka dhâbu sè ghellâ'. Sè partama, èpakon sodako. Pakajâ, èpakon sodako. Sodakoè. Sè nomer duwâ', fa illam taqdiru. Mon kakè ta' kellar, Cong, lèbât jhâlân sodako kakè ta' kellar kaangghuy bellas nèser ka orèng sè sèdhâ jârèya, bâdâ jhâlân sè nomer duwâ'. Dâ' remma, fa bi ayatin min ayatil Qur'an, èpakon maca'aghi Al-Qur'an tekka'a ghun saayat, artèna dâ' remma, èpakon kèrèmè Fatihah. Marè bhâjâng sobbhu, kèrèm Fatihah ka bângaseppo sè ampon sèdhâ. Marè bhâjâng asar, bhâjâng dhuhur, bhâjâng asar, bhâjâng maghrib, bhâjâng isya, bân marè bhâjâng palèng bhunten sakalèyan ngèrèm Fatihah dâ' ka bângaseppo. Èngghi, non? Enga' ka dhâbu sè ghellâ', "Fa inna muhtajuna ilaiha." Engko', dhâbuna orèng-orèng sè sèdhâ, engko' bhuto ka kèrèman ghânjhârân jârèya. Bâdâ orèng atanya, kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Dhu mè' lalako ghânjhârân malolo, ma' ghi. Ka bârâ' ghânjhârân, ka tèmor ghânjhârân, ka dâjâ ghânjhârân, ka lao' ghânjhârân. Jhâ' rèngan ghânjhârân ta' nèng kabelli pulsa, èko." Ta' langkong, sapora, abdhina matora. Ghânjhârân ka'ènto, ma', samè sareng lampu. Samè sareng, pakajâ, samè sareng lampu. Dâ' remma lampu? Lampu ka'ènto, ma', manabi yang-sèyang ta' patè aponapa polana tèra'. Sapa yang-sèyang sè bhuto ka lampu? Mon bâdâ rèng yang-sèyang asènterran ta' rèng ghilâ, Bu. Èngghi, non? Èngghi. Kèng tapè congngo', manabi ampon maghrib ka budi, lebbi-lebbi pas kapan dhing la kabâdâ'ân padam, apa polè lampu tèra' kantha panèka, makè korè' èsarè napa ta' èsarè? Pakajâ, èsarè napa ta' èsarè? Padâ bân ghânjhârân. Dâ' remma ghânjhârân, mon ghi' odi' ta' patè èkabhuto ghânjhârân, ma'. Kèng congngo' kapan dhing la matè ghu-lagghu. Dhâbuna Ibnu Abbas, orèng-orèng sè matè molè ka roma mènta ghânjhârân. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ka'ènto. Dhâddhi, ghânjhârân ka'ènto sè peddhâng manabi ampon sèdhâ, ma'. Pas kaulâ bân ajunan, cepat atau lambat, pastè dâpa' ka sè koca' matè ka'ènto. Sobung sè salamet dâri patè ka'ènto, ma'. Manabi dâri panyakèt, bâdâ sè salamet, tè. Aghâri'-bâri'. Kaulâ bân ajunan pas ngoca', "Alhamdulillah, ko' ta' ècapo' corona." Oke, salamet ta' ècapo' corona. Kèng pagghun matè, tè. Èngghi? Makè ta' ècapo' corona, pagghun matè. Sè towa matè, sè ngodâ, woh, can sèra makè matèya. Jhâ' ghulâ ghi' ngodâ makè, ghi' omor 30. Kobhurân bânnè dhin rèng towa, tè. Èngghi, non? Dhin rèng matè. Jhâ' ghulâ ghi' ta' ècapo' panyakèt makè. Ta' ècapo' kencing manis, ta' ècapo' liver, ta' ècapo' darah tinggi, ta' ècapo' jantung. Bâ, kobhurân bânnè dhin rèng sakè'. Èngghi, non? Dhin rèng matè. Bânnya' orèng ta' sakè' ghâllu, matè. Bânnya' orèng ta' towa ghâllu, matè. Kan mangkana matè ka'ènto èkoca', "Kullu babun wa kullun nasi dakhilun." Al-mautu babun wa kullun nasi dakhilun. Matè ka'ènto sèttong labâng, sè sakabbhi'na manossa bhâkal maso' ka bâng-labâng sè koca' patè ka'ènto. Ta' èpèlè ka'ènto, ma'. Ta' èpèlè. Coca' sè ghellâ', polana sè kèyaè, Pa', Bu', ta' bisa. Lobâr, lobâr. Polana sè pejabat, oh, ta' bisa. Polana sè soghi, ta' bisa. Ta' èpèlè, ta' èpèlè. Sadhâjâ bhâkal matè. Mangkana abâli polè ka dhâbu sè ghellâ'. Duwâ', èpakon kèrèmè Fatihah. Sè nomer tello', "Fa illam taqdiru," mon kakè ta' kellar, Cong. Nyodoko'ana appan kakè sè la matè jiyâ kakè ta' kellar. Ngèrèma Fatihah ka appan kakè sè la matè, ka bângaseppona kakè sè la matè jiyâ kakè ta' kellar. Bâdâ jhâlân sè nomer tello'. Dâ' remma, "Fad'u lahum bil maghfirah." Du'aaghi ka Ghustè Allah, mènta'aghi sapora ka Ghustè Allah, èko. Dâ' remma carana du'a makè? Sè biyasa, ma'. Mon ajunan apal, sè biyasa kèsa. Du'a sè biyasa sè ampon warid dâri salafus sholeh. Kadhi ponapa du'ana? "Allahummaghfir lahum, warhamhum, wa'afihim, wa'fu anhum, wa naqqihim minal khotoya kama yunaqqas saubul abyadu minad danas, wa a'idhhum minan nar, wa adkhilhum ilal jannah." Ta' apal makè. Lanjhâng ghâllu makè. Oh, mon ta' apal ngangghuy ca' Arab, ca' Madhurâ, padâ. Coma pasopan, ma'. Pasopan. Adâ' remma pasopan, abhâsa ka Allah, tè. Jhâ' kè-kakèyan ka Allah sampèyan, tè. Artèna dâ' remma partama, tanang kènto angka', ma'. Èngghi? Angka'. Adâ' remma jhâ' sabâ' bâbâ mon adu'a, tarètan. Angka', ma'lè èparlo, ma'lè èpangghi jhâ' parlo. Mon èsabâ' bâbâ, karo kadhâng-kadhâng seakan-akan ta' patè parlo sanèka, Bu. Dhâddhi angka' jhâ' sabâ' bâbâ. Kadhâng mon sabâ' bâbâ orèng adu pas sabâ' bâbâ. Mon sabâ' bâbâ tanang kèsa seakan-akan sapanèka, "Èberri' iyâ, tè, èberri' iyâ," sanèka. Dhâddhi dâ' remma, angka' ma'lè ètemmo jhâ' parlo. Tong, nomer duwâ', alem Allah. Alem Allah, tè. Napa polè ka Allah, tè? Ghulâ bân sampèyan andi' kabhutowan ka bâdâ manossana, kan usaha alem kadhâng, tè. Kè'-nyalèkè', kè'-nyalèkè', pas ngoca', "Mè' jhân ngodâ kakè, tè." Ajhân kè ngènjhâma pèssè rowa. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Itu alem. Napa polè ka Allah? Alem. "Ya Allah, ajunan maha soghi, Ghustè. Ajunan maha lambâ', Ghustè. Ajunan maha pangapora, Ghustè." Alem. Sè nomer duwâ', lambânè asmana Kanjeng Nabi Muhammad. Sè nomer tello', lambânè asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mè' osa berri' asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ma' kè. Rèng dâlem nèka, tè. Rèng dâlem. Ghulâ bân sampèyan kunci sukses odi' neng è dhunnya kènto. Pertama, doa, usaha, rèng dâlem. Nabi Muhammad kènto rèng dâlem. Bur-lebburna Allah nèka, ma'. Ghulâ bân sampèyan mon kennal ka Nabi Muhammad, bân èkennal bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, oh, bèrès nèka. Èngghi, non? Napa polè ghu'-lagghu' neng akhèrat? Makè neng è dhunnya mon andi' rèng dâlem, lancar ta' lancar? Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Dhi, rèng dâlem. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kalabân sabâb syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, pas so'on ka Allah, napa sè èpènta? Ya Allah, kalabân sabâb ajunan maha soghi, ajunan maha tèngghi, ajunan maha pangapora, Ghustè. Kalabân sabâb syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan, sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusana eppa' embu' abdhina sè la matè, bân tarèma'aghi sadhâjâ amal bhâghussa, Ghustè. Sanèka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mangkèn bângaseppo-bângaseppo, langkong-langkong, nè. Jokotole sè èholè mangkèn, ènon ghâlânon, anèka sadhâjâ bângaseppo sè èhosos molaè ghellâ' bân kèyaè, sè èkèrèmè Fatihah, langkong-langkong bângaseppona kaulâ bân ajunan sè molaè ghellâ' sè èhosos èkèrèmè Fatihah, èkèrèmè tahlil, èkèrèmè du'a, non ghâlânon, tello' ka'dinto ampon èkaollè sadhâjâ. Partama, sodako. Nè, kan sodako ma' èghi? Nyodakoè sè ampon sèdhâ. Nomer duwâ', Fatihah, ghellâ' bâdâ Fatihana. Nomer tello', du'a, insyaallah marèna bâdâ du'ana, mandhâr èkatarèma'a kabbhi bi' Ghustè Allah. Samangkèn orèng-orèng sè èholè mangkèn, langkong-langkong bângaseppo sè èholè, non ghâlânon molè ka kobhurân, bânnè molè dâlem kabâdâ'ân sossa, bânnè molè dâlem kabâdâ'ân nangès, tapè molè ka dâlem kabâdâ'ân bhunga, sambi adhâbu dâri lem kobhur, dâ' remma dhâbuna, "Iyâ, Na', iyâ, Tè, iyâ, Lè', iyâ, Ka', engko' bân satèya èholè bân kakè di alam dhunnya, engko' di alam kobhur adu'a, malar moghâ kalakowanna kakè lebbiyâ bhâghus bân tang kalakowan sè lambâ' èkote." Amin, Allahumma. Kèng ghulâ ta' kobâtèr, mon Jokotole nèka, insyaallah orèng salamet, orèng bhâghus, orèng ontong. Amin. Amin, Allahumma. Mè' bângal ajunan adhâbu sapanèka, mon ta' ghus-bhâghus Jokotole. Orèng biyasana mon ghus-bhâghus akan dikenang bân akan diabadikan bân sè odi'. Conto, mangkèn napa sè ta' nyamana Jokotole? Jhâ' terros ka nyamana jhâlân è Mekkasân anyama Jhâlân Jokotole. Èghi? Bânnè ghun coma ta' nyaman-nyaman jhâlân è Mekkasân, sampè' ka kapal, ghulâ lambâ' ghi' ta' lèbât Suramadu, bâdâ kapal nyamana Jokotole. Bâdâ polè sèttongnga anyama Pottrè Konèng. Wuh, anapa? Tandhâna orèng ontong bhâkal dikennang bân diabadikan nyamana bân sè odi'. Mon ta' ontong, mon ta' salamet, ta' kèra diabadikan. È dimma bâdâ jhâlân è Mekkasân anyama Fir'aun? Adâ'. Adâ'. Anyama Fir'aun, pas kapal anyama Korun. Adâ'. Adâ'. Mon Jokotole, bâdâ. Pottrè Konèng, bâdâ. Mandhâr barokah, dhâr manfaata. Kesimpulannya, pertama, kaulâ bân ajunan èpalebur, èpakon palebur ngaholè bân adu'aaghi orèng sè ampon sè kalabân tello' cara. Pertama, èpakon sodako. Nomer duwâ', èpakon kèrèmè nomer tello', èpakon du'aa. Dhâr barokah. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ sè sakè' dhâr dhuli bârâs. Sè andi' otang dhâr dhuli kellar majâr. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka dhâr dhuli dâpa' ka Mekka. Sè la marè dâpa' dhâr dâpa'a polè ka Mekka. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ abdhina sareng ajunan dhâr ta' pamatèya bi' Ghustè Allah, kecuali matè kalabân nyambi Islam bân iman. Amin. Allahumma. Ambu pon cokop. Jhâ' ghi' mènta korang polè. Anapa sampèyan mon mènta korang polè lobâr sowarana ghulâ? Arè ghi' èyangghuyyâ polè marèn, marèn Isya' rè, Bu'. Arè ta' molè ghâllu ka roma rèya. Langsung ngejos dâ' emma ka Rampènang Olo. Lorongnga bânnè nyaman, lorongnga sara, dâ' iyâ. Arè kan nyaman lorong dâ' bârâ', iyâ mon lorong nyaman, mon kabârâ'ân dâri ghulâ dâri Pèlengnga'an rowa ka bâlâ dâjâ. Bânnè karo cèthak attas sè dhuk-taghâdhuk, makè cèthak bâbâ padâ dhuk-taghâdhuk. Dâ' iyâ. Arèng sampèyan nyaman, terros, lanjut, ngapa ta' abhâjâng asar? Sampèyan ma'-semma' romana dinna' yâ, rè. Satèndhâk, du tèndhâk, tello tèndhâk, dâpa'. Mon arèya, sampèyan dâpa' ka romana abuk-gulubbuk bân lakèna tello kalè, arèya ghi' ta' dâpa' ka roma lakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè penting mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Mandhâr padâ'â barokah kabbhi. Mandhârân ghi' èpatapangghiyâ polè. Bân mandhâr ta' apolonga neng è dhunnya malolo, tapè sampè' ka akhèrat, ka sowarghâ mandhâr terrosa apolong. Amin, Allahumma. Wah, lagghu' ghulâ bân sampèyan matè, Bu. Pas begitu, ya, èpajâgâ, dibangkitkan polè neng ara mahsyar è arè kiyamat, pas èambâ' bân Rasulullah, èambâ' bân Sayyidina Abu Bakar, Utsman, Ali, Sayyidina Omar, pas di budina, pas rabu Joko Tolè. Ah, kakè, Cong, èko. Pas adhâbu Joko Tolè, "Mayu areng-bhâreng bân sèngko' ka sowarghâ kabbhi sè ngaholè neng è alam dhunnya." Alhamdulillah. Senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Alhamdulillah. Saka'dinto, bhâng-sombhâng pamator dhâri abdhina, korang lebbina nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ kacangkolangan pamator ka'dinto mornè dhâri kabudhuwân abdhina dhibi', nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ sè saè ka'dinto mornè dhâri Ghustè Allah, mandhâr baroka'a, mandhâr manfa'ata. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Itu? Oh, kiai sè laèn, kiai. Ponapa kalako? Aduh. Du kalè la, Bu. Bânnè, sabbhân kodâ iyâ kiai dinna'. Apa? Du'a. Iyâ, mayu du'a. Kè ngentos ghâllu jhâ' ru-kaburu. Engko' rè èonjhâng dânna' èsoro apidato, Bu. Mon ghi' èsoro adu'a, laèn rembhâk rè, Bu. Apa kan iyâ? Duwâ' cèthagghâ jiyâ duwâ'. Akhèrra ètambâi jâ. Marè jilid la. Ayo, adu'a, adu'a reng-bhâreng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ya masailin, wa ya'lamu dhamairas shamitin, wa ya qadi hajatid da'in. Iqdi hawaijana wa yassir lana umurana wastur auratina. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa naqqihim minal khataya kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas, wa a'idhhum minan nar, wa adkhilhum ilal jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar ya Karimu ya Sattar. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.